Pamiarsa, warga negara asing ring Bali sané nénten anut protokol kesehatan ring masan PPKM darurat pacang kadeportasi mawali ka panegaraipun. Pamargin inucap anutin pasal 75 Undang-Undang Nomor 6 Warsa 2011 indik keimigrasian, tur pawarah Kemenko Marves miwah Gubernur Bali. Kakanwil Hukum dan HAM Bali Jamaruli Manihuruk maosang, anut pawarah Kemenko Marves miwah Gubernur Bali katugesang majeng warga negara asing sané jenek ring Bali ring tengahing PPKM darurat pacang kaicén parilaksana tegas yéning ngluputang protokol kesehatan. Marupa pendeportasian anut ring pasal 75 Undang-Undang Nomor 6 Warsa 2011 indik keimigrasian. Pasal inucap maosang setiap orang asing yang membahayakan atau patut diduga membahayakan atau tidak mematuhi peraturan perundang-undangan yang berlaku akan dikenakan tindak keimigrasian, salah satunya pendeportasian. Tindakan administrasi keimigrasian berupa pendeportasian sesuai dengan pasal 75 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2011 tentang keimigrasian. Di sana berbunyi pasal 75-nya, setiap orang asing, bagi orang asing yang membahayakan atau patut diduga membahayakan atau tidak mematuhi peraturan perundang-undangan yang berlaku akan dikenakan tindakan administrasi keimigrasian, yaitu salah satunya pendeportasian. Nah, ini kami tegaskan kembali kepada orang asing yang berada di Bali, kami akan melakukan pendeportasian jika orang asing tersebut melanggar peraturan perundang-undangan yang berlaku sesuai dengan pasal 75 tersebut. Nah, ini kami tegaskan kembali, ini juga merupakan arahan dari Menko Marves dan juga Gubernur Bali. Nah, kalau sebelumnya kami masih melakukan tindakan yang cukup soft, tapi kali ini kami tegaskan kami tidak berpikir untuk soft lagi, karena ini darurat. Jamaruli Manihuruk maosang sadurungnyané warga negara asing sané mamurug prokes wantah kaicén sanksi. Nanging ring masan pamargin PPKM darurat, dané pacang ngicén parilaksana tegas malarapan deportasi ka panegara asalipun. Saputra, Bali TV.